Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ХӀариколо дир хирияб ватӀан, тӀолго улкаялъухъ дица кьеларо. Гьуинлъи дулъ буго, даимлъиги дулъ, кидаго мун дир рекӀелъ букӀина. Хунзахъ район буго цӀакъ бечедаб тарих бугеб ракь. Гьанир рахъана цӀар рагӀарал гӀелмучагӀи, поэтал, цӀулал, гӀарцул, пахьул, меседил, мельхиоралъул устарзаби, цӀар рагӀарал ах-хур, гӀи-боцӀухъанлъиялъул церехъаби ва гьел гурел цогидалги. Жакъа, хӀурматиял районцоял, нижеца хӀалтӀулаб сапар бухьана ХӀариколо росулъе. Дида ракӀалде ккана гьаб росдал тарихалъул цӀехезе ва хӀарисезул бечелъи сундулъ бугебали лъазе. ХӀариколо росу буго цӀакъ берцинаб мегӀер-гӀалах бугеб, кьури-парс, щобал-хъитӀал ругеб бакӀ. Гьазул бечелъи буго махил рохь, гӀажаибаб, гьайбатаб, районалда цо гуронани гьечӀеб. Гьеб цӀуниялъе росдаца ва гьединго районалъги кьола кӀудияб кӀвар. ГьитӀинаб букӀананиги, гьаб росулъ рахъана гӀемерал цӀаларал гӀадамал. Байбихьилаха росдал тарихалъул бицинеги. Гьелъул бицине буго нужее ГӀайишатица ва Хадижатица. Нижер росдада аби гьадин батанаха, ХӀарикин абун цӀар бугев чийила Хунзахъа, ханасул боцӀи гьанзеги хьихьун чӀун вугила, кулиги банани, жиндиргоги халъусиги. Доба рагӀалда цо сивул кьурин абулеб бакӀ буго, битӀун бакъ бухӀулеб гьеб бакӀалда кулиги бан чӀун вугила гьев. Гьанже гъосда цӀар ХӀарик букӀиндал, ХӀариколоян бачӀанила гьеб, гьедин бицун аха умумуца цебе. Гьанже гьаб росу, нижер гьаб росуха гьитӀинаб росу букӀаниги, кисаго рачӀун гӀадамал гьанир чӀелищ, цеве заманаялъги бихьизе магӀида баргӀадаб бакӀ буго аб. Амма гьава-бакъги рекъара, ицц, лъин, гьеб гьарзия. Гьаб бакӀалда гьаб гьитӀинаб росулъ ичӀго ицц букӀана, гьанжени рокъо-рокъой рачун нуха. Жиб-жиб авал гӀадин кколел иццал рукӀана Аллагьас кьура. Природалъ кьур иццалха, Аллагьас рижар иццал рукӀана, баччиз лъин рикӀкӀас кколаро лъитӀинеги. Гьедина гьава-бакъги лъикӀа, бекьул жоги кинабниги, щиб бекьаниги, гьаниб гьеб бижулеб букӀана. Гъуба пихъ бижулеб букӀана, ахадигӀан, ани тӀарадигӀан гьагъадин, щиб бекьаниги, хӀалухъе бекьаниги, цӀоросоролъ картошка, щибго гъо бижулеб букӀана. Гьедин баракат букӀиналъ, нижер росдал умумуца цӀар лъун букӀун, цо гӀакъила чияс лъун букӀун батилаха, гьитӀина Индия бугин аб. Гъосдаги бицун рагӀар жо букӀун батила, гьанже гьагъаб Индиян абурал рагӀудасан босун цогидаца хадур рекӀинун, гьитӀина Индира. Гьагъадин абуланила алда, къватӀис рачӀун чагӀацаги гьагъадина, бакӀ букӀанил баракат бугеб. Нужер цебе заманаялъ букӀараб гӀадатал, гьелъул бицаниги рекӀина. Цебе заманаялъул гӀадаталха дир кӀудияца бицанихъегун, дунги цӀакъго цебе заманалъул чӀужу гурелъул, бертаби гьариялъулниги, цинги бахӀарай жани тезе кӀиго къоялъ цее гьудулалъул бакӀалде ячун йикӀун йиго, гьудулги ккол йикӀун имгӀалсул чӀужу йикӀин кколаан. БахӀарав гьадинан умумулъего бачӀарав гьудуллъийин абун, гъо бахӀарасул васасанжи жиндир гьудуллъи гьабурасул гьудуллъи гьабулеб гьагъадин гӀадат букӀун моха. Гьагъадинан умумулъего бугеб гӀадатги букӀун, бахӀарасул гьудуласда основной букӀун букӀар цебе бертадул иш. Гъос анкьалъ бахӀаруги жанитун росдал гӀолохъаби анкьалъ кванали, гьекъоли, кеп гьабулеб гьагъадин рукӀара. Гьанже цин бахӀарай гьагъадин гьудуллъул бакӀаса сардилъ ячун йикӀарха цебе заман гьанже гьадин гури. Сардилъ ячун бахӀарай, нахъиса къоялъ бахӀарай рокъой щвараб, нахъиса къоялъ эбел-инсуцаги кӀудияб бертин цӀидасан, ХӀасил гьанже тӀубара анкьалъ халат бахъулев вукӀун буго бертадул ишха. Гьагъадинан васалги ясалги бакӀитӀ рахъинин абун, цояй рахъалда васал чӀун, цояй рахъалда ясал чӀун, цоцатӀи кутӀул ахӀуле, жодоего рекӀелгъи гьабуле, гьел кочӀол рагӀабигицин жиги ракӀалда руго, дир кӀудиялъ бицунев вукӀара. Гьагъадина доб жо букӀун муха умумузул. О, гьанже интерес хун буго, щибизе бугел дида лъаларха, дир яс, бертабазул гьечӀо, гӀолохъан гӀелалъе гьечӀо. Дуниялалъул гьаб боцӀи-рикъзалда хадуб хӀалтӀаби гьечӀо, рекерахъдизе ккелъ бугеб ятаниги, жалго ракӀ бекараб гъодинаго рижун ругеб ятаниги, гьанже цебе гӀада доб жо гьечӀоха гьабулеб, я бертадул, я къокъ абизе, къокъ абизе кинаб жо гъодин бокьулев вуго. Цо нижер гьаниб батиларо гъоб, кибго батила. Гьагъаб хисабасе дица толеб буго, гьале гьагъаб гӀарац сабаблъун гьанже росулъ лъугьин чиясе хӀалтӀи гьечӀони, гӀарцуда хадур лъугьин кколев вуго, семья хьихьизе, хъизан лъимал хьихьизе ккани, гӀарац балагьизе кколев вуго, сунтӀиниги регӀулей гьечӀо. Цере гвалалъги данделъун гӀолохъабиги ахӀулей, абулей, дун гьитӀин мехаги концерталде хӀадурулей, вечерал гьарулей, день рождениял гьарулей, цоцатӀ рилълъун гьаб жоялда рукӀунаха. Гьанже гъодин жо гьечӀоха. Доб мехалъ дида лъалароха гьанжеялдаса жо цӀикӀкӀунищ жолеб букӀар, кин букӀар ятаниги. Аваданлъи цӀикӀкӀар. Аваданлъи, ракӀ гӀатӀилъи, кинабго жо гьеб букӀанин абун гьерсилъ ккеларго гьанже кӀигогӀан цӀакъ, гьанже щуниги кӀалъа бацали, кӀиго аскӀов гӀодов вукӀар чицги, синудур гӀодор рукӀар херацо кӀиго-лъабго чи вукӀун. ТӀокӀ гьедин цоцазда аскӀове рилълъун. Цогиги дица толеб буго, гъоб жо гьаб рокъого кинаб жо бугелъул гӀаги батилин. Кодо телефон камур чи гьечӀо, интернетал рачун руго кинацаго, гъолъухъ ралагьулел руго, рокъо телевизор камур чи гьечӀо, видеоял аб-доб гъозухъги ралагьун, къватӀиб хъуму интерес хун батилин. ШинтӀа-хъинтӀа гьечӀо ругъа гӀолилал, ясал батӀалъи гьечӀо, васал батӀалъи гьечӀо, гьадин руго. Махирохь гьункъал абула гьанже дулда, махирохь бугоха, цебе заманаялъ жу жинди-жиндир бетӀергьанчагӀи рукӀара, гьанже колхоз абун хадуб жубан, гьагъадин кӀудиеги гӀура цӀунун, кибго абулаха эб, лъабго бакӀалда гурони, гьечӀо гъутӀбиги ругила дуниял тӀадго, Франциялдагиха, дова севералдаги, нижер гьанигун гьечӀи кинабго гуроха, гъорлъ гъветӀ бугил гьагъадинаха, махил гъветӀха, батӀия породаялъул. Гьелъ цинги хӀукуматалъ цӀакъ къан къотӀизе биччачӀун гьагъадин чӀезабун гӀуна доб. Гьени отдых гьабизе гьаруна ине санагӀалъабиги гьанже ругел чагӀаздаса Аллагь разилъаги нухги бахъана. ЦӀакъ лъикӀ гьени отдыхалъеги хьвадула, гьениреги уна, шашликал жуялда къватӀиса рачӀарал чагӀазе цӀакъ лъикӀ буго, нижерго гъура къватӀирхун ругел чагӀазе. Гьединан буго гьебги. Доб къотӀулев, гьелъие щибниги пасат гьабулеб гьединав чи кколев? Гьедина чиги кколаро, къотӀизе бегьулел гӀада жо бихьизабун советалъул чагӀаца, цӀулай, гьеб къотӀулел чиги цӀакъ къанагӀат вуго гьанже. Жибго цӀул жо къотӀулел чи токалдасан, гъоб, алдасан, дулдасан хинлъизабулеб бугоха гьанже, гъодинанги цӀулатӀи хьвадулел чагӀи гьечӀо. Долъул сок лъикӀаб букӀунин абула. Абулаха. Нужеца бахъулев долдаса щибин бахъулеб, бахъулеб къагӀида букӀунев, бегьулев доб бахъизе? Бегьулин абунаха, гьеб гъоркье исанаги цӀакъ гӀемер бахъана гьеб, бахъун бачӀун рокъобеги, нижер гъобеги цо мадугьалас бачӀун шиша цӀун дие. ЦӀакъ даруй жо букӀунев гъоб. Гъолъул хъалги къотӀун гьитӀинаб бакӀ, бухьун шишагун гъолда, гъоб хъал тӀадехун чӀвазе гьабурияхалъ, рогьинан шиша цӀун батулевха. Кутакал тӀагӀамуй лъикӀа сок букӀун гьалъулги, гьабги только гӀекӀ бали заманалъ ихдалгун бегьулечӀо, бокьараб мех бегьулечӀо. Гьединаб бугоха, дирас, хундерил мархьабин, гъуба кӀудияб мегъ нижер хундерил чагӀазул букӀара, хадур нижее кьун букӀун батилха, цӀар гьагъадин батанха, хундерил мархьабин абули. Гьедина мегъ, цӀакъ кӀуди-кӀуди хурзал гьанжини чӀун тун ругоха, гьедин бакӀал гьенир руго. Кибго нижее бекьизе гьечӀи ракь, сверухъ гьерун нижер букӀинчӀо, гьелдаги хьарун рукӀана. Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь. Гьагъадин тӀубагъубан рукӀуни росу бугоха нижер гьабсагӀатги, цо лишний къварилъи гьечӀо, къватӀибе унари, къватӀи лъугьунари, чорокасул рукъа жо лъугьинчӀей. ТӀаде кидаго ругониги, хӀарисел тӀаде вачӀарав чиясул адаб-хъатир бугей гӀадамал ругин рикӀкӀуни кидаго. Лъицаго гьедина чагӀиги рун нижго реццулеб мех гуроха, гьедин абулха нижеца. ГӀадат-гӀамал цӀуне, цӀвабилъун кунчӀе. ЧӀалгӀунги нужерго ракь рехун гьеб тоге. Гьалагаб гӀор гӀадин гӀумруги тӀамун, тӀубанго росу тун къватӀивги чӀоге. Жиб-жиб росдал букӀуна жидерго гӀадат-гӀамал, хартӀ-харат, гӀаданлъи, вацлъи, адаб-хъатир. ХӀарикула росдалги руго жидерго гӀадатал. Гьел руго цӀакъ берцинал, гӀадамал цоцалъ гъункизарулел, гьезул ракӀал цоцалъ гьуин гьарулел. Нижер росдал историялъул бицананиха, цо лъикӀаб хӀалтӀи гьабун гьав Абакаров ШамсулгӀали Магомедовичас, школалъул директорлъун хӀалтӀулеван цо заманалъ ав, гьанчи учительлъунги вуго. Гьас «История села Харикало» ин абур тӀехь бахъана, гьалдасан рес щвана гӀемерисеб гъоб лъаларел чагӀазда, хадуб бачӀун гӀелалдаги лъазе, история села лъазе гьас гьаб тӀехь бахъана. Бахъизеги бахъун, жив-жив росулъ щин чиясе къватӀир ругез квадаретги гьабуна. Гьединлъидал нижееги щванаха лъул рес лъикӀ хӀалалъ лъазе. ХӀариколо росу бижун бугоха 400-ялда хадуб цебе соналъха. Гьанже гьазул росу букӀун буго дагь добе рохь бугегӀан бакӀалда. ДобегӀан рохьги аскӀоб буге, гӀемера хӀайваналги хьихьун рукӀун руго хвалдура. АскӀоб гъоб рохь букӀиналъ циял рачӀун, бацӀал рачӀун, гъоз хвезабун, хӀайванал чӀван, унтаби рагъарун, гъодин щин жолъ, гьал рахъин ккун руго, СивутӀин абун кӀуди кьури буго нижер гьадаб росдал доб рахъалда бакъул авалалда кӀуди кьури буго. Гьадаб бакӀалде рахъун руго росдал гӀадамал. СивутӀ гьадара цоцазда аскӀоб доб цебе ракьалъул къимат букӀиндал, цоцазда цуйзарун, цоцазда аскӀор рарал рукъзалги, гьагъадинан хурзал рекьун, боцӀи хьихьун магӀишаталда рукӀун руго хвалани. Обычаялгиха, гьединан цоцахъе хьвадун, гӀадамаз цоцазе рукъзал ралел мехалъ цоцахъе хьвадун, къадал гьаризе бихьинал хьвадун, гваял ран хьвадун, руччаби ун хӀарщ чӀвазе, соломаби рачун, гьадин кумекун хӀарщулъ базе, гъоб хӀарщ мерхьуни буцули гъодин нижги рукӀунан, гӀисинал ясал цадахъ рачун эбелаца гъодин рукӀунан, кумекал гьарулаан. Гьанчиги рукъзал ралел мехалъ гъодин кумекаби буго. ГьечӀоха гӀемерго росулъ молодёжь нур бугей чагӀи, цоцаз кумек гьабун, Аллагьасе рецц, цоцазухъе уна, цӀакъ кумекал гьарула, лъикӀ молодёжьги буго нижер. Гьаз гьанир жодоцагоги цо гьитӀинаб, цо дагь гӀадамал цӀикӀкӀараб мехалъ жодоего балаха мажгит. Мажгит, дагь гӀадамал цӀикӀкӀараб мехалъ, кӀуди базе лъугьараб мехалъ, Хунзахъа, ну, дов ГӀумаханасги гьаб мечеталда бугеб надписалъ бицун гъоб, ГӀумаханицаги гьабун буго кумек гьаб мечет балеб мехалъ гьарисизе. Лъусиги цӀакъ рокьулел рукӀун ругоха. Гьединан гӀадамалгиха ХӀарикол росулъ цӀакъ лъикӀал, ракӀ лъикӀал, цоцаз кумек гьабулел, цоцазул къварилъи гӀатӀилъ цӀацӀи холел чагӀи рукӀана. Дун гьитӀин мехалъиха батӀи-батӀи хӀалтӀарав чи вукӀан дир эмен ГӀабдурахӀман МухӀамадин, ветеран вукӀан рагъул. гьанчи колхозалъул председатель. Гъудин хӀалтӀулев вукӀар чи вукӀан, гъудин гӀемерав чи вачӀунан росулъ, вачӀар чи кинавго нижер рокъов вукӀунан. Гъудинлъидал нижеда кколаан гъол нижерго инсул вацалин кколаан, эбеллъул яцалин кколаан, гьагъадин букӀан отношение. Гьанчи бабушкаби рукӀанха, зам бабушкаби рукӀунан. Гъозде аскӀове рачӀарал рукӀунан. ХӀасил росуго цо хъизан гӀадин букӀунан. Гьанчи нижер гьеб ункъо-щуго хозяйство бугеб бакӀалда буго гьениха дун гьитӀинлъиял, дир гӀумру ара гьеб рукъха. Хъолаан цоязул рокъо хӀайванха гьанчи. Хъвехъарида жо букӀа, щиб букӀан. Хъур мехалъ лъолаан кӀуди чӀегӀер хьагги азбаралъул. Гьагъал киналго ахӀулаан, ункъо-щуго хъизанлъул чай ахӀулаан кваназ нижеца. Гъоз хъур мехалъ, гъоз нижги ахӀулаан. Гъудинанго хва аскӀор ругел гуронаниги, цоги-цоги гӀагарлъилъул чайги ахӀун. Рохъолъ картошка режулаан, нахтӀа тӀехал гьарулаан, гьанчи сарисаби гьарулаан, гъудинан рукӀунаан харукӀара. Дун гьани лъугьар мех хӀалтӀизе 85-й год букӀан, доб мехалъ ритӀулаанха ниж, совет хӀукумат букӀинчӀищха, ГӀухьбухъ ритӀулаан ниж, гъудин бакӀалда унаанха ниж кечӀ бакъангун. ХӀарисезул руго гӀемерал цӀар рагӀарал гӀадамал ва гьезул кӀудияб кумек квербакъи букӀунилан бицана ГӀайшатицаги. Жор гьаб росо цӀар рагӀизабула гьедина гӀадамал. Гьанчи кӀалмацӀ пасихӀал рукӀунайищха, кечӀ гьабизе лъалел. Абия гъагъайна жо лъалел чагӀазул. Гьедина цо кӀалмацӀ пасихӀал цо чӀужугӀадан йикӀана гьани, дун гьитӀин мехалъ хер йикӀанха гъой баринин абун. Гьанже гьелъ бокьараб бакӀалда гьаб сагӀаталъ лъугьараб жоял тӀагъи гӀодове кӀун кечӀ гьабулел чӀужу йикӀана гьей. Гьедин гьабур гьелъул чанги руго, гьел рагӀабиги руго. Нижер росу рагӀизабур чагӀиха, нижер цӀалар чагӀиги, доб заманалъул чагӀила Чемил къади, Хважа ХӀажияв, гьанже ГӀаббас ХӀажияв, дирго прапрадедушка, йоги хӀежал доб заманалъ хутӀара гьедина чагӀи рукӀанаха. Доб Сталин заманалъ ккун ара хадус поколениеги рукӀана, ункъго вац цадахъ гӀалимзабиин ан ккун ара, дир дедушкаги гъосул лъабго вацги, гьезул вацалги. Гьел гьединан ара чагӀи, лъикӀа чагӀи гьел рукӀана. Гьел тӀаса хаду заманалъ гьанже эвги нижер Шамилил рагъде ара, СагӀид ин ан ини чӀвара, ГъазимухӀаммад рагъде ун чӀвара, гьевги кивго рагӀар чи вугоха ва гъазаватал чӀвара, СагӀидбегин ан гьевги нижехъа кколаан. Гьагъадин чагӀи рахъар бакӀ буха, ил тӀаса хаду дадаккун, дадаккун, гьаб заман доб жо цӀал къалиги жоги лъугьар мехалъ, гьанже заманалъул чагӀиги гьанже росу рагӀизабур чагӀи руго. Профессор кӀиго-лъабгониги эв вахъана гьанижани. Гьанже хаду учительзаби, тохтурзаби, гьел гӀезегӀан гьедина цӀалара, гӀезегӀан бажарара. Гьанже заманалда рекъон бизнесменал, гӀарац бугел, росдеги кумек гьабулел гьедин чагӀи рахъана. ГьитӀина росу бугониги, нижер чагӀи гьедина бакӀалда хъвазе бегьул чагӀиги лъугьанха гьанижани. Гьайда, щибха дирас росде къваригӀунеб жо букӀинан росдал гӀолохъабазеги, ясазеги, васазеги, хӀалтӀичӀазе гьитӀинаб хӀалтӀулеб бугеани. Гьединаб жо гьанже бажарул жо букӀун ятиларха руссин рукӀине. Цогидаб васал руссин гьудубакӀ бана, доле футбольный доб бана, доле руссуна. Гьанже квешлъиялда бакӀ-бакӀалда рукӀинчӀого. Гьанже дуца ахиралдаги гьаб бачӀунеб гӀелалъе кинаб гӀакълу кьелеб букӀараб, щиб гъозие гьарилеб? Гьаб бачӀунеб гӀелалъе дица гьарилаанха сабурги тӀоцебесеб иргалда, кӀудиязул адаб-хъатир гьабизеги, гӀисиназухъ балагьизе гӀенеккизеги, Эбел-инсул адаб гьабизеги. Гьанже аб нилъее киназего рагьун абизе бегьулеб жолъидал дин-исламалде руссун, Аллагьас тӀалъураб как-кӀал течӀогун хьвадизеги, Аллагьас кумек гьавулелъулха цогидалъеги гъодинан хьвадани, бичас бичани. Гьеле гьеб гьарилаха, чорхое сахлъигиха бищун цебесеб жо киназего, унтичӀого, щокълъичӀогон, гьеле динан. Сахлъиялда хутӀай киналго, нужееги баркала, дир лъимал. Гьаб передачаялда кӀалъазе гӀадамал ралагьаралъухъ, бокьун буго кӀудияб баркала кьезе Хадижатие. Ниж гьаб росулъе рачӀаралдаса тӀад руссун инегӀан нижее кумек гьабуралъухъ. Гьаб росулъ руго цӀакъ аваданал, гӀадамал рокьулел, тӀаде рачӀаразул цӀакъ хӀурмат гьабулел, берцинаб гӀамал-тӀабигӀаталъул гӀадамал. Дица гьезие гьарула дуниялалъул рокъоб Аллагьасе бокьулеб гӀамал гьабизе тавпикъ, къуват кьеги. Гьабулеб данде билълъаги. Гьедин нужерго гӀадат-гӀамал, намус-яхӀ цӀунун хьвадизе Аллагьас кумек гьабеги. Гьалеха, хӀурматиял ракьцоял, жакъа нужеда бихьана ва лъана цоги росдал тарих, хӀарисезул бечелъи ва чӀухӀи сундулъ бугебалиги. Гьалдалъун нижер жакъасеб иргадулаб передача ахиралде щвана. Бокьилаан лъазе нужер гьадинал передачабаздехун кинаб бербалагьи букӀунебали, гьединго сундул хӀакъалъулъ ва кинал передачаби нужее рокьилел рихьизеяли нижехъе хъванани. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял ракьцоял.